On ma parpadanan dadoli, parpadanan nasa boya seani. Molo ikon osean mudo, ikon pani kotaku madaito. Manat-manat maho ito di dalani, sotung balati hoan no tubutuhami. Molo barah ni ho mangon sepadani. Dakurayo doli moloning lau doli tu percucian roham maho disi. Oke, cukup aja kali ya. Nanti kita lanjutkan di Bali G. Jadi, Horas Bali G, saya Nia Tobing akan datang ke kota kalian di tanggal 25 Juni di tepi Danau Bistro. Kalian boleh ajak teman, saudara, atau kekasih kalian. Kita seru-seruan bareng di sana. Sampai ketemu di tepi Danau Bistro Bali G tanggal 25 Sabtu ini, malam minggu dong.